Godzilla, chodź! A budzie nam okej. Drinki, zapomnę na tatu, na dom ci zagradu. Podajki są strachu, idziemy z Lambadu. Co? Chodź! Idziemy z Lambadu, peknie! Idziemy z Lambadu. W nocy bomby, rano zombie, auta, żeni. Nie chcę to nigdy menić. Insta, lajki, TikTok, szajki, fashion. Jaki tanka ci pozeracie to nas? Pomyślę, Lambada, everybody, zaśpiewaj z nami. Co? Everybody, zaśpiewaj z nami. Lambada, everybody, zaśpiewaj z nami. Tak, skúsme to jeszcze raz, okej? Pomaj na to! No tak postami jej, a budzie nam okej. No tak postami jej, drinki, tak pomaj na tatu, na dom ci zagradu. Podaj ti z ozadu, idziemy z Lambadu. Idziemy z Lambadu. Peknie! Chodź dole. Chodź dole, kľakni si, čupni si, pretože vyskočíme naraz, keď poviem, okej? Pripravení? Raz, dva, tri! Skáči! O Lambadu! Co? O Lambadu! Opakujte to mne! Janovky žijú! Janovky! A všetci pasta, Pix!